Details naja age te apni khan janta, specially Naga janta khan, etu Naga political issue laga opor te rukhi thaka la opor te ekta dangor khobor ekta ahi kena ase. Tate jani thaka nishina etu Naga political la opor te bishi leaders khan, CM Rio hobi, Deputy CM Y Patton hobi, nohole bi Imnalong hobi, nohole SC Jamir hobi, nohole NSCN-IM leaders khan majo te hobi, nohole central leaders, Government of India la majo te hobi, takhan etu moina chuli thaka jua sal aru etu moina, etu sal la moina majo te bi takhan bishi meeting luishe, bishi kotha koishe, aru alag alag separate meeting rakhishe, core committee para bi, NSCN para bi, Government of India para bi, etu laga opor te alag alag vision, alag alag kotha ahi kena ase. Hoile bi etu naja age te ami etu details para apna ke janai dibo, etu dangor khobor to. So NSCN-IM para janaishe, tai khan Naga national flag to culture flag nishina swikar nakuribo. Aru Naga political identity ke symbolize kura Naga national flag to negotiable nohoi koi kena NSCN-IM para May 26 te janaishe. Sources hisab te Naga national flag to culture purpose hisab te chulabo paribo, aru Constitution of India te bi Naga constitution to olop thakibo koi kena center para offer kurishe. NSCN-IM koishe, August 3, 2015 te framework agreement sign kura homai Prime Minister Narendra Modi to sob manu ke hunai kena janaishe ki bishi deri para rukhi thaka insurgency movement South East Asia te to tai para solve kurishe koi kena. Tai para enika kotha koa opor te NSCN-IM para koishe, tai khan sabo NSCN aru Naga manu thaki kena kinika Prime Minister Narendra Modi to framework agreement handle kuribo paribo itia to. Naga peace process opor te NSCN para chinta janaishe, center para hodai Naga manu ke betray kuri dia opor. NSCN-IM aru janaishe, Government of India te corruption thaka nimite 25 sal laga Indo-Naga political talks itia to pani te dubi bole ase, koi kena janaishe. Center para Naga leaders logote alag alag meeting loa homai te Naga settlement opor te bishi alag alag khobor bi ulaishe. Alag alag leaders nishina Chief Minister Neiphiu Rio, former Chief Minister AC Jamir aru NSCN-IM leaders logote bi meeting loi kena baatchit kurishe. Alag alag leaders meeting loa homai te bi alag alag statement dishe. Ami khan jana nishina Deputy Chief Minister Yanthungo Patton para koishe, senior insurgent koa to NSCN-IM leaders khan eku settlement lobo mon nai. NSCN-IM khan itia bi manu laga poisa te hi buhibo mon ja laga tai para etu statement dangor ekta dishe. Ami khan bhal para sai jaise koile SC Jamir kun Nagaland la chaba Chief Minister hoi kena aishe, tai para bi koishe, Nagaland Pradesh te itia to earthquake hobo nishina ase koi kena tai para Naga janta khan ke warn kurishe. So viewers, apni khan jana nishina itu ekta dangor khobor daikse Naga peace talk laga opor te. Inia nishina itia ami khan desk live, ami khan la senior anchor Chipen Khuvung lote ami khan desk live jabo, tai laga jankari hunibo, tai bi ki bichar ase aru ki janibole thakia to ami khan ke kobole mon ase koi kena. So Chipen, apni moike huni ase na? It's Rovinio, loud and clear. Okay, so ami khan bi jani ase, apni bi jani ase, dunia, Nagaland sob manu jani ase, moikhan ekta issue laga opor te eta charcha jai ase, Naga peace process laga opor te. So Chipen, apni ke moi hudibo mon thakia to, NSCN to itu decision itu sorkar para koa nishina tahan to Naga national flag to dibo, hoile bi culture purpose te hi use kuribo dibo koa opor te, tai khan NSCN-IM khan kile ita bi upset ase itu laga opor te? Yes, Rovinio, a very important question indeed. So Nagaland TV viewers khan sai thaka khan ke etu janai dibole mon ase. Ja kali Thursday te ekta bishi dangor khobor ekta paishe. Etu dangor khobor tu ki ase koile, NSCN-IM khan pra tai khan saf pra janaishe. Ami koi ase, tai khan saf pra janaishe. NSCN-IM tu kitia bi Naga flag aro constitution tu cultural hisab te, cultural context te chulabole, inia la hisab te, tai khan kitia bi namanibo koi kena janaishe. Aru etu kotha to ami, I want to put this first, Indian sorkar pra tai khan koi dishe. Indian sorkar pra to koi dishe, Naga flag to ekta cultural programs te chulabo paribo. Aru India sorkar pra etu bi janaishe, Naga constitution to Indian constitution laga bhitor te bi mojud kuri dibo koi kena janai dishe. Hoile bi NSCN-IM khan pra to koi ase, tai khan etu laga faisla to ekdam khushi napai. Aru tai khan kitia bi etu laga faisla to namanibo koi kena janai di ase. Yes, NSCN khan pra to koi ase, etu kitia bi Naga laga flag to cultural, sanskriti laga program te, cultural programs te, cultural contexts te, etu Etu Naga flag to chulabole tai khan etu bhabna kuribole bi napara laga ekta kotha ase koi kena NSCN khan pra koise. Aro tai khan pra Indian sorkar ke bi janai di ase, etu khan, etu laga kam to ketia bi accept nakuribo koi kena janaise. Now, NSCN-IM khan laga etu kotha to kishim kishim political organizations khan, let's say, the Core Committee on Naga Political Issue, tai khan Naga political mamla opor te New Delhi te bar bar jai kena Home Minister Amit Shah logote ki log kuri kena ase, A K Mishra logote ki log kuri kena ase, aru tai khan enika homoi te Naga political mamla to manu khan pra to is it nearing to solution enika speculate kura homoi te NSCN-IM khan laga etu kotha to hunise. Aru etu NSCN-IM laga kotha to etu huni kena now the whole world is wondering because Naga issue to, it's not just Naga issue to khali Nagaland bhitor te ekla hi rakha laga nohoi. Naga issue to international community khan pra bi sai ase. Naga manu khan to whole world te spread kuri kena thaki ase aru etu issue to it's not new. Etu bishi jana mana ekta issue mamla ekta ase. So whole world pra sai ase etia Naga issue laga opor te kinika hal olabole ase aru Naga manu khan la bhabishi to kute jai ase etu sob manu pra dikhi ase, sai ase rukhi kena. Hoile bi yes, koi dia nishina NSCN-IM khan to bishi tai khan khushi napai kena ase. Government of India pra Naga flag to ekta cultural flag nishina chulabo koi dia laga opor te. Pen, to apni ke aru moi hudibo mon thake to inika NSCN-IM khan pra tahan to core committee laga opor te to stand to tahan pra itu sorkar pra ki khushi tahan ki tahan itu laga opor te namanibo ko opor te core committee laga bi ki view ase itu laga opor te ta NSCN khan pra itu sorkar laga mang to tahan nuhunibo ko laga opor te core committee to itu laga opor te ki bichar nohole ki opinion ase? Yes, if you are asking me about the core committee's opinions, noile core committee's take on the Naga political issue, core committee khan to tai khan, let us say, for example, Yanthungo Patton, Deputy Chief Minister Yanthungo Patton pra bi kunba din agete New Delhi te jaise, Amit Shah ke log kurise, A K Mishra ke log kurise, aru etu log kuri kena tai Nagaland bhitor te aha piche te tai khan Nagaland Central Nagaland Tribes Council laga program, dangor program ekta te Yanthungo Patton pra bi koise. Tai pra janaise ekta etu kotha to bishi dangor kotha ekta ase. Nagaland bhitor te Naga political issue nimite bhitor manu khan to koise tai, bhitor manu khan to tai khan Naga political mamla opor te samadhan anibole mon nai, aru tai khan to khali buhi kena public khan laga poisa khabole kam kuri ase, koshish kuri ase koi kena janai dise. Now, this is indeed a very big statement ever made by any politician in the history of Nagaland. Because etu la kotha to, when the time is very sensitive, issue to mamla to bishi sensitive hua homoi te, Deputy Chief Minister Y Patton pra etu la kotha koise. Now, etu la kotha to, it drew a lot of flak. Criticisms bishi paise, kishim kishim sections society laga. Hoile bi, tai pra etu koi dise. Now, Deputy Chief Minister pra koise aru ekta kotha. Etu bi koi kena ase, Naga political issue to almost tai khan framework agreement to sign kura time te, agreed position to sign kura time te, it has come to an end. Noile to, it was almost concluded. Enika koina ase. Now, framework agreement 2015 te sign kura homoi te, Naga flag aru sovereignty, integrity, sorry, sovereignty, integration khan eku thaka nai, constitution aru flag khan koise. Now, etu la kotha to bishi dangor ase. Now, at the same time, ami khan etu question kuribole ulai kena ase, ami khan etu ekta wonder kuri ase, to NSCN-IM khan to framework agreement 2015 te sign kura homoi te, Naga flag, constitution, integration, sovereignty khan thake nai koile to, tai khan to itia question ekta ula to, kile itia eman lagatar eman tai khan Government of India logote flag aru constitution karne mangi ase koi kena etu khobor koina ase. Aru yes, A K Mishra pra bi koi kena ase, Naga flag aru constitution laga eku provisions thaka nai, framework agreement to hoile bi, agreed position te hoile bi. Now let us go down to Kuzholuzo Azo Nienu, UTA laga co-chairman to, aru NPF laga party, legislature party leader, Kuzholuzo Azo Nienu pra bi koi kena ase. Now, Naga political mamla opor te NSCN-IM khan to takan itia loile lobi, naloile nalobi, enika laga halat te bunchi kena ase. Etu Naga political issue to. Because itia to Naga politicians khan, Naga legislators khan to, the cabinet, the government, Nagaland government laga core committee members khan to on Naga political issue. Tai khan to NSCN-IM aru center aru NNPGs khan logote bishi bar kotha kuri na ase aru probably from their last visit to the national capitals, tai khan Amit Shah aro A K Mishra logote log kura time te bi etu laga kotha opor te bishi in-depth pra kotha pati na thakibo. Aro tai khan yate pra bi koi kena ase, tai khan Delhi pra wapas aha piche te, Kuzholuzo Azo Nienu pra bi koise, Naga laga mamla opor te NSCN IM khan toh Naga solution toh, samadhan toh lobole ase na nai, etia nalobo na nai, the ball is in their court, koi kena janai dise. Now, Azo pra bi koise, yes, ekta bishi kotha, Azo pra bi ekta bishi kotha dangor koi kena ase. Naga manu khan toh khushi pabo lage India laga sorkar logote. Now, kile khushi pabo? Question tu etu ase. So, Azo pra eneka koise, Naga manu khan toh khushi pabo lage India sorkar logote. Kile koile, India sorkar pra Naga flag aro constitution toh Naga laga cultural context hisab te chulabole dibo koi kena janaise. Now, Azo pra bi etu mention kurise, Government of India toh tai khan puila kinika bhabna kuri kena, ki kotha kuri kena, faisla kurina, kam kuri kena aise, etu laga bahar te jai kena tai khan etia toh Naga flag toh bi pehchan kuribole tai khan etia toh koshish kuri ase, tai khan pehchan kuribole tayar ase. Aro etia toh tai khan Naga flag toh ekta cultural programs te, nohole toh Naga laga festival, tyohar khan te chulabole pare. Enika la ijazat dia pra bi tai khan khushi pabo lage Naga manu khan koi kena Kuzholuzo Azo Nienu pra koise. Aro etu ekta kotha bi koi kena ase, Prime Minister Narendra Modi aro Amit Shah pra bi tai khan ketia Naga flag, Nagaland te ahi kena Naga manu khan program loa time te tai khan Naga flag toh unfurl kuri dibo. Naga laga, Naga jati laga jhanda toh tai khan pra bi urai dibole khushi ase aro tai khan ahibole tayar ase koi kena bi Kuzholuzo Azo Nienu pra bi koi kena ase. Now, another thing, Nagaland laga four time Chief Minister aro Governor of so many different states, Dr. S C Jamir, tai khan pra bi, veteran politician pra bi janaise, Nagaland laga etu integration aro sovereignty, flag aro constitution khan la opor te tai bishi bar toh kotha kuri kena ase. Aro Dr. S C Jamir pra bi koi ase, etia toh Nagaland toh Naga political issue toh solve kuribole bishi samay hoise. Because etia koi dia nishina Naga political issue toh suru hoi kena bishi deri hoise, aro ami khan jania nishina, yes, bishi sal hoi kena jaise. So, etia toh political issue toh jaldi solve kuribo lage. Aro Dr. S C Jamir pra bi koise, etia toh sob bloodshed khan chari kena, ekjon ekjon ke maaf kuri kena, past te ki hoise, puila zamana te ki galti kuri kena aise, etu khan toh chari kena, etia age te kinika jabo, ekta milap rakhi kena, ekta bhabna rakhi kena, kam kuri kena jabo lage koi kena janaise. So, Naga politicians khan toh enika koi kena ase, yes, core committee pra bi kunba din age te, 2 days ago, tai khan meeting ekta loise, Chief Minister Neiphiu Rio laga official residence te, tai state banquet hall te tai khan meeting kurise, Naga political mamla opor te. Aro tate bi meeting khotom hua piche te tai khan pra koi dise, tai khan NSCN IM leadership logote bishi jaldi kotha patibo, on or before May 31st kotha kuribo koina. Aro etu laga meeting toh ekta bishi priority hisab te meeting toh hobole ase koi kena janaise. Yes, now, what transpired during the meeting, core committee laga meeting te state banquet hall te ki kotha kurise, etia toh, etia tak media khan ke janai dia nai. So, Naga political issue toh etia tak enika sensitive hoi kena jai ase, aro core committee khan laga, tai khan laga take on the Naga political issue toh etu ase etia. Yes, Chipen. So, itu toh ami khan toh itia khali May 31 noha agete rukhibo lage because core committee meeting toh NSCN khan logote joldi hi kuribo koa pore janaise. So, moi apni ke aru kotha discuss kuribo mon thaka toh not only Azo Nienu ekla nohoi, nohoile bi S C Jamir ekla nohoi, nohoile bi Platon ekla nohoi. Yes, sensitive la topic thaka opor te tahan pra inika julin thaka skin te nimok thalia nishina ekta hoi jaise, because ekta Naga manu khan aro NSCN IM khan toh ekta public hoi kene ekta constitution flag mangya la pore hoise. Hoilebi at the other hand, mohan saise koile toh ami khan la political leaders, ami khan tahan pra la statement, tahan meeting te jai kena ahi statement toh tahan dia laga opor te toh bishi alag ekta hoi jai na. Etu pra clash ekta bi ulai jai etu la opor te. Toh asli toh ki ase ko toh, Nienu pra bi koise ki etu toh take it or, DYCM pra bi koise, Platon pra bi koise, take it or leave it koa nishina. Aru yes, apni pra koa nishina, sorkar pra koise, tai pra koise ki sorkar, ami khan sorkar ke bishi khushi pabo lage because sorkar toh framework agreement la bahar te ahibole try kuri ase na. Tahan ahibo try kuri ase because sorkar pra ami khan ke flag tu dibo, hoilebi ami khan la culture te hi use kuribole. Hoilebi ami khan saise koile NSCN IM, Naga manu khan, Naga political opor te saise koile toh ami khan la mang tu ki ase? Ami khan toh separate flag and separate constitution, separate yazabu toh manga la ase ami khan. Hoilebi tate ami khan saise koile toh DYCMY Patton la opor te bi tai bi alak koi kena ase. ST Jamir para koa nishina Nagaland Pradesh to etia bishi ekta crucial stage te ekta ahibole ase, earthquake ahibole nishina ase koina tai para statement dishe. Yes, etu earthquake aha la opor te statement mohan assumption, mohan different manu thakia para, different perspective thakia para, different opinion thaka para, mohan la opor te etu earthquake la opor te bi ami khan bishi alak alak bhabibo pare. Hoile bi etu te saishe koile bi tai iman details pa to jana etu la opor te to hoile bi ami khan bi olop to suspect to kuribo pare ki tai khan bi like hoi sorkar la side te hi ase, not on behalf of people, not on behalf of etu Naga political opor te samadhan anibole la opor te bi ase neki. Hoile bi tai khan la statement hisab te to yes, they agreed with the government of India. Koa nishina aru etu ekla nohoi, khali statement DYCMY Patton hoile bi Nienu nohole bi ST Jamir la statement ekla nohoi, hoile bi mohan aru refer back kurishe koile ami khan etu state le Imna Along, state BJP president, tai para bi koishe ki Naga etu Nagaland tu kitia bi separate flag nohole bi etu constitution napabo. Koa nishina ki ase etu para thakibo koa la opor te, etu la opor te bi statement ami khan all over mohan tu round circle kuri jaishe koile to yes, at the end to tahan la side pa to yes, tahan to flag to dibo, hoile bi ami khan la culture purpose karne hi dibo koi kena janai ase. So ami khan tu sa hisab te to itia apni ke hudibo mon thaka to apni para bi iman janta ke bhal para elaborate kuri dishe regarding itu core committee member la opor te. So apni ke aru ekta hudibo mon thake to center khan to kile tahan itu NSCN IM ekla nohoi, hoile bi Naga manu khan mangi thaka separate flag, separate constitution to kile nadi kena ase? Itu apni la opinion ki ase itu laga opor te? Yes, Revenue, exactly. Now, ami khan itu Naga integration, Naga sovereignty aru integration khan bhal para saishe koile to, now, as you know that Naga manu khan to khali Nagaland ekla te thaka nohoi. Naga manu khan to, we have got Nagas in Manipur, we have got Nagas in Arunachal Pradesh, we have got Nagas in Burma. So Naga manu khan to alag alag jaga te bishi phelai kena jai ase. Now, in this kind of situation, there is a very important aspect to consider here, because Naga manu khan NSCN IM khan pra mang kuri thaka la hisab te to Naga manu khan laga jaga kiman ase, etu khan sob Nagaland bhitor te ekta integrate kuri dibo lage koi kena etu mang kurishe. So integration tu etu ase. So now, enika la situation te suppose Arunachal Pradesh, let's say, Arunachal Pradesh laga sorkar pra ketia bi Naga manu khan thakia la jati khan ke, will they give away? I don't think so. They will not give away. Now, Manipur sorkar pra ketia bi Naga manu thakia la jaga khan bhag kurina, okay, Nagaland ke di dibo, enika hobo paribo na nai? Yes, na paribo. So, etu nishina alag states khan pra bi, as much as they respect Naga manu khan laga sovereignty, Naga manu khan laga pehchan tu respect kura nishina, hoile bi at the same time, takhan bi takhan laga border, takhan laga territory tu bhag kuri kena alag state ke tu nadibo. Now, the center khan tu, probably they don't bring this out in the limelight, but center khan pra bi alag state laga chief minister khan logote kotha pati thakibo. Etu tu paka laga kotha ase. So, takhan pra bi Manipur la chief minister hoile bi, Arunachal Pradesh la chief minister hoile bi, nohole tu international country khan, Burma nishina, etu khan logote bi kotha pati thakibo, and they must be consulting. Apni khan nijor laga jaga tu Nagaland ke dibo paribo na nai? To obviously the answer would be no from the other states. So etu nishina, alag states khan pra bi ketia bi takhan laga mati bhitor te, takhan laga territorial boundary bhitor te Naga manu thaka khan ke alag state ke nadibo. To etu laga kotha ekta ase. So center khan to etu nimite integration aro sovereignty to, yes, olop tai khan bi bishi sensitive hoa pra etu aste step by step pra work kuri kena jai ase. So integration to hoile to bishi diktar ase. Now, koa nishina takhan center pra to, the center has always, always maintained that there should be no two separate constitutions in one country. Center pra koise ekta desh te duita constitution ketia bi nohobo koi kena center pra koi dise. Etu nishina ekta desh te duita flag ketia bi nohobo koi kena center pra etu koi kena ase. Now, center khan to takhan pra koi ase, etia to sob bishi sal pra, I want to bring the Northeast context also here. Northeast ke bishi bar, bishi sal pra ignore kuri kena, neglect kuri na ase. Development hoile bi, alag alag hoile bi, Northeast ke bishi sal chari dise nasai kena. Hoile bi center khan tu etia to Look East policy to etia tai khan pra budli kuri na Act East policy te change kuri na Northeast te development khan bishi ania suru hoise. Now, one thing that we can look from this perspective is center pra Northeast te enika development ania khan to one of their objectives is to insurgency enia thaka khan ke to bring an end to the insurgency so that people, manu khan, bhitor manu khan hoile bi, gundagiri kura manu khan hoile bi, tai khan bunduk to chari kena tai khan sorkar logote mili kena bhal kam kuribole aru development nimite ahibole eneka kuri ase. So center khan to, they are doing their best so that no one country will ever have two separate constitutions or flag. So etu nimite center khan to tai khan to ketia bi flag integration khan, sorry, sovereignty to nadibo, constitution khan to nadibo kena center la khara to tate ase. Yes, apni pura, apni ke thanks janai ase. Itu manu khan bishi manu nubuji thakibo, ami la viewers khan to. To apni la khuta kwa hisab te to manu khan buji thakibo. Kile center khan to iman samay lagai ase, itu ekta end te anibo karne. So, aru ekta hudibo mon thaka to last ekta hudibo, to ami khan to Naga peace process la opor te khotom nokura age de. Ekta hudibo mon thaka to itya bi core committee member hobi, different leaders khan hobi, nohole bi center ba hobi, it's coming to an end, ina koi kena ahi ase Naga peace process la opor te, it's coming to an end. To apni la hisab te to kiman end te ahia nishina ase, nohole bi itya kuntu direction te ja nishina ase, like kuntu lead te lui kena ase tu? Yes, Revenue. Now, Naga political issue to, even 2018 general elections khan te bi tai khan pra to koise solution, not election koi kena tai khan kam kuri kena ahi thakishe. Now, Naga civil society organizations khan hoile bi, Naga political parties khan hoile bi, tai khan last general election te tai khan election nolobo, ami khan solution hi lagi ase koi kena enika khara kurina aise. Hoile bi somewhere in the middle, kunba jaga te etu laga demand to, etu laga mindset to, etu laga resolution to change kuri kena election for solution koina olai jaise. Now, election for solution to hoise, khotom hoina etia to 2022 hoise, next year to hobole ase, hoile bi etia to election to aha nai. So the phrase "solution is coming, solution is close" to ami khan bishi bar bar huni kena to ahi ase. But hopefully this time the center has made it very clear. Center pra bi bishi clear kurina koi ase. Now, ekta kotha to enika ase, center ekla pra nohoina Naga political, you know, leaders khan, core committee khan pra bi koi ase, the solution is very close this time. It's close to the hills koi kena ase takhan pra bi. So ami khan to, we cannot help but hope and wait that the solution that the Naga people have been waiting for eagerly for so many years, etu honsa bi, hosa pra bi bishi jaldi ahile bhal hobo koi kena etu janai di ase. Yes, hoile bi ekta kotha, yes, koa nishina, solution naha ke de election do nalobo. Aro kunba party, Naga political parties khan do, some time ago, tai khan pra bi koise, etu bar do election de contest nakuribo. Aro, yes, even Dr. A.C. Jamir pra bi etu demand korise. All the 60 MLAs, all the 60 member of Legislative Assembly in Nagaland, they should resign to pave a way for the Naga political solution koi kena ase, Dr. A.C. Jamir pra bi. But yes, there are some contradictory issues. Ami khan Deputy Chief Minister Yanthungo Patton la kotha hunise koile to tai pra koi dia nishina CNTC la council, CNTC laga meeting te tai koa nishina, are, eman sal pra kam kuri kena aise, eman sal pra puisa bi phelai na aise, why should we step down at this time? Election hoile bi ami khan step down nohobo koa nishina. To etu la, tai khan bi etia to solution for election to olop inia la side te jai ase. But koa nishina, yes, center pra bi solution to bishi close ase koise. Aru Naga political issue la de core committee members khan bi koi ase, etia to either you take it or you leave it. Enia la situation te aise, aru bishi close ase political solution to pabole koi kena bishi kiba kuri ase. Now, another thing is, Naga political issue to sob Naga manu laga ase. It's not just for the NSCN-IM, it's not just for the NNPGs, or it's not just for the core committee members, but it is for every right thinking, it is for every bona fide citizen of Nagaland. Naga manu khan laga ase etu la solution to. Etu karne, ami khan bi, yes, what transpires between the leaders or the groups, the factions, etu to ami khan ke janibole to na diye. But let us all hope and pray that the Naga political solution, whichever or whenever it happens, kitia hobo, kinika hobo, etu to sob Naga manu khan karne acceptable, honorable, aru inclusive ekta hoile to bhal hobo koi kena janai di ase. So let us hope that political solution to bishi jaldi aibo. Okay, so thank you so much, Chipen. Apni para iman bhal para, iman clear para ami la janta khan ke regarding the itu statement dia ekla nohoi, hoile bi Naga peace process laga opor te bi janai dia para dhanyabad di ase. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.